Reyliangmei khou aniu ta damcloumeipu Kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e. Azanc ruina Champoudai Dangmei twna kaw e. Ai hei New Hope Ministry International khou member khat swna bammei tuang e. Heikumna sei hei August tarik 9 singnaina sui tingmik khou hei, gospel tuang cham hei New Hope Ministry ruina phungclou dat puni. Heikumna aniu tuang Executive Director swna bammei Reverend Doctor Daisuak R Panmei kamei ruina, gaychamv hei aniu ta damcloumeipu Kaipouc Ravguangc hei ngampri rimei thouloumeipu e twmei tuang lam khou kalum lu rikdeina 6 akhat tuang 3 khou ruina lapatlana gaychamv hei phungclou puni. Heikumna lu swlou nimei ruina Aram Thiuluan Bamduan Baptist Church ruina nugaymei lu tei phungclou puni. Heikumna YouTube channel khou ai ni ta kamei tuang ganv khou, kingna bammei tuang e. Heikumna mi tuang channel khou ruina, internet khou ruina akhang ni suaihiam mpeyna laatowna Ravguangc ta thuanc kuna bammei tuang e. Heikumna meic guayna ni sei hei mi tuang gaychamv hei kinglou datna Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou laatowna bammei sw kandi o twmei hei meic guayna khou heikumna salou nimei tuang e. Nzianmei nunc guayna, gayna bam gay khang e twna lwm e. Sei hei ni, Kaipouc Ravguangc rui na, katuang lat, kathay nchamc khang kaganv gaymei tiiloumei ta, aniu thuanc kuna bam khou, mbu layna, Pou Champoudaih Dangmei, New Hope Ministry tuang advisor khat swna, riuloumei tuang lat sa hei sa chuyna saloumei khang ta thuanc ku e. Kumna kamei rui na, sei, aniu rui na kadaw nimei tuang siam hei ni salou kan the. Kumna ai rui na, zaenghuaylou nimei twmei thu, mata khat, hei pause swlouna, mi tuang salou kanmei tuang siam, Kalumlu 46, 1 khou rui na 3 tei, pary gu mak khou paulou rey e thei, aniu behap tau gay pung e, khatni pary ta lou gut gay pung e twna kumna zaenghuaylou ni e. Mbu layna, Thiuluan Bamduan Baptist Church ta ni thuanc ku e. Hei di COVID-19 zaeng khou rui na tinduangmei tinmei azuh nai bam khang sini kaniw tuang kungmei ganv ta rey patlouna, aniu khang rui twna lu gaymei zay chuyna zaylou khang ta Ravguangc zaeng khou rui thuanc ku e. Heikumna aniu rui thay e, swanna bam gaymei guay hei ndauh bammei tuang ramh mak ge, tiki thu kaniw rui na lu hei aniu lev swan cham gay khang zaylou bammei tuang e. Heikumhmei zaeng khou rui na lu bam tei nai tei thu, nangniw rui na ni swan chamlou pu khang zaenghuay damei tuang the. Kumna, sakum kumna riuloumei pu ta rui na salou kan the, aniu tuang kuidunmei tuang pary tuang lat bam hei thu, aniu rui lwmna bammeipu Ravguangc hei kahymdaihna, khatni gulou ngammeipu, kanduaklou ngammeipu e twmei tuang lam khou aniu zauc puni. Kadai swna Kalumlu 46, kathaeng 1 khou rui na 3 tei, heikumna aniu poupui ta ta thay pun the. Aniu rui na lwmmei Kaipouc Ravguangc hei thu kapumtanna, hymdaihna aniu ta thuaklou ngammeipu e tw e. Heikumna aniu pou katup bammei tuang bam di the hei a. Kadai swna, tingduangmei ganv khou, heikum e thei, kukmei ganv khou, katukmei ganv khou, suri gukmei ganv khou, mi tuang lat hei pou lana, ta kanmei ganv khou lwmloumei azuh nunc rui na, swmmei, chuzaenghmei, amanmei lou tawna guang kanmei ta aniu thay e. Mei kumna, mi tuang latkaeng hei rui na, ntau ntau hei ni swmlouna bam e. Guang nimei ganv khou ni, mi hei rui na chuzaenghmei khatni amanmei lou tawna aniu pou bam nimei tuang siam e, bam e. Heikumna mi tuang hei aniu thay chuyna thay khou, tw tei thu, thau rui hylou tu cho, kumhmei tei tabui kumhmei ganv khou hylou kan tu cho twna, aniu mata khat kathay tei thu, pary hei lou gut gay puni. Heikumna aniu khang lou taw ding puni twmei ta ningmei zaeng khou kumna mata khat background ta zauc khou, Bible khou hylou e, Kora nac nunc rui na hyloumei tuang kalumlu e twna sa e. Kora ki thau cho, Bible khou maansei baih baih bam khang sini kazanc chammei na gay the. Kora twmei hei padeih pu nai e. Hei, hyloumei nac nunc tuang Kora hei thu Numbers khou ta pou e ta aniu thay e. Hei kiu tu kum bo, heipu hei Levimei the, Levimei kaikhwang khou rui de the. Kumna kamei hei Moses, Mousi ta howmuna, apuanna, mamana sw kanmei pu the. Tau hei Ravguangc rui na Mousi ti hei kaniw tuang Israelmei tuang leader swna kapoulou khou hei, kamei hei mama the, heikumna kamei na ramh nga kamei ni khwam the. Ta Levimei tuang kaikhwang khou ganv sw ganv thay nunc kaguayna tei ni limlou lana kathei layna hei Mousi ta apuanna bammei pu the. Heikumna apuan guangmei ganv khou hei Mousi rui na sa the, Ravguangc rui ningmei tang kan di thau, Ravguangc rui na tabui thau ta kapou puni cho zauc khou twna neih khat thu deng bam bam tiki, hei ta Kora khatni kathei laymei nunc guayna ti hei, kandih hei nkak palana, bak palana kaniw mei guayna ti hei alu kan the twna aniu Numbers khou ta ni kum pou taw e. Heikumna Kora khatni kathei laymei nunc kaniw panty lou kamei ta na ramh nga kaniw tuang putchei puraeng, kaniw tuang put na kamei guay tei ni kumna Ravguangc rui na sw kamut kamailou kan the. Tiki thu Kora nac nunc guayna ta thu Ravguangc ruina kahilou kan mak ge. Theihmei ta tii ariu kan mak ge. Gaeklou kan de. Heikumna Levite mei akhat swna Kora nac nunc hei khamh khou thu Ravguangc tuang latlu hei suan heimei hi heina, heikumna Ravguangc tuang latlu hei gaysi hi keyna hilouna bammei nac nunc the. Heikumna asei pou bammei hei ni, hei nac nunc Kora ruina Mousi ta mamana challenge sw khou ruina kapanty ta kamei nac nunc ruina hyloumei tuang latrik e twna kum salou ni e. Heikumna aniu rui thay e, Levi kummei tei Levites tuang kaikhwang hei thu Ravguangc tuang simrui taanv khang kapah patloumei nunc the. Heikum tina the, Kora ni Levimei kaikhwang, Moses ni kaikhwang kum timei thu kanei hei leadership khang ruina athung khou ruina heikumna pat kanmei tei pary pat kan tuang e. Heikumna aniu ruina thay e, Levites nunc ruina Ravguangc tuang taanv taanmei hei mapung phana pumtan naina taanmei hei guangc guangc khou ruina e. Guangc ruina rav ta thaymei guang e tw tei thu, kaniw tuang taanv hei mbuna pumtan naina taanv gayna ni taanv pat the. Heikumna rav ta thay makmei tuang guang e tw tei thu, kaniw thu taanv ni mak khe. Kalam kiu thu gaymei thu guangc tuang kai khou kum e tei temple khou taanv the. Guangc ruina taanv khang patronize lou timei ta kaniw tuang taanv hei ni mak nga kumna bam rap tuang the. Heikumna hei hymei ganv khou guangc gaymei nunc twlou khou rav ta thaymei kadai swna David kummei tei kabangc khou kai kamei nunc guayna rav ta thaymei nunc bangc khou hei Levites pang hei taanv peyna kha sw the. Heikumna zaupui ta King David kum guangc David ramh ta kathei lay kai khou kumna lungc kan bam tiki kaniw tuang ganv khou hei rih rav rana sw the. Rih swmei ganv khou hei Ravguangc khou ngangloumei mbu the, Ravguangc khou ruina pumtanloumei ni mbu the, Ravguangc khou ramh guayna nganglouna sw the. Kum tina kaniw tuang lu, kaniw tuang pary guay hei ni rih ganv khou takumhna athung kan cho twmei tei hyloumei tuang the. Aniu khang ni parou peyna kha lou taw nuh e, tau hei aniu hei ni rih hei adawna bam tuang the twna sa twna kai palak e twna ning e. Rih hei aniu tuang rih ntau puan bammei thu bammei e, kandih le, kandih khat le khat sw kai khang sw bammei tuang rih ramh mak ge, zat khat le zat khat tuang rih ramh mak ge, mi hei kandih guayna ruina mik rui how makmei rik ru ta apuanna adaw bammei tuang rih e. Heikumna mi tuang rih adaw bammei ganv khou, takamei ganv khou lwmloumei nunc ruina akumhna athung a, apuanna, heikumna ngamlou kan cho, kaniw hei tabui khou duplou kan cho twmei tei aniu zauc e thei, ntau tuang rih khou ni aniu ni gaymei amanmei azuh tei mphang ngam puni twmei tei thaymei zaeng khou ruina hei hei aniu kadaw khang sw pan the. Kumna salou e, kaniw ruina samei hei, Ravguangc hei aniu ruina duploupui bam e tw e. Heikumna kakhou duploumei hei thu aniu ta thuaklou pun the, aniu duak pun the, zauczihmei bangc khou ruina duak pun the twna heikumna thanna Bible rui hylou the. Aniu ruina thay e, cinema zauc khou rih tuang pary kummei popmei ganv khou, cinema ramhmei tei latrik zaucmei ganv khou thay e. Tau hei rih ganv khou duppui bam, leikai leikai rui ni government ruina kumna kasiamhlou e, bunker twna. Hei tuang bunker hei thu tamei thu bomb rui si gu dat ngam mak khe. Hei tuang dupmei bam bunker khou gu kamei guay thu duak the. Heikum tina bunker hei rih ganv khou thu mpeyna kan thukna talou e. Heikumna tau hei aniu ruina thay e, bunker twmei hei kai khou ruina duna ni taanv e. Aniu bam khou ruina mile kanei kathumh ta pary ta Bunker Hill twna e, rih ganv khou taloumei. Heikumna duna kumna ni talou e. Ke aniu thay e twmei thu hei bunker hei duppui bam, tan hakmei, ga hakmei bam bam sini, zauczihmei nunc na kara ra ge tei thu, thay palana bomb hei phaylou tina maansei theihmei ni ariu dat gay di e tu e. Heikum tina, nguay, bunker khou kiu bamlou tina duakmei ni azuh nai de ke, theihmei ni ariu de e twna kumna aniu pou tow e. Tiki Poubauhmei duppui bam, Poubauhmei bunker khat swna thu, tamei thu kummei tei rik ru bomb rui sini, khat sini sw kasi da za lak khe tu e. Heikumhmei tuang bunker, heikumhmei tuang duppui bam khou thu, sarinmei tuang ram gay. Heikumna Ravguangc khou, tingduangmei ganv khou, duploumei nunc guayna thu san gaymei the twna kumna salou e. Heikumna Ravguangc hei duploupui bam na ra mak e. Pumtan tiilou ngammeipu ni ai tu e, angak e. Kalou sa kummei kumna, bunker swloumei hei, leikai leikai khou, nam nam khou taloumei hei, kai khou rui na duna talou e. Heikumna, tau hei, hei dup khang tamei maansei nunc guay hei, kadai swna, nsuanmei nunc, ntumei nunc, ganvsw ganvthau nunc, alau, tau rihmei nunc rap makmei guay nunc rui na dup khang ta rap the. Heikumna, chabuan swna kapumtanmei nunc tu rih puan piu lana rih khou kumna ta kan the ki, tau duppui bam ta gaymei thu nsuanmei nunc rui na gaymei thu tat the. Kaniw rih puan ni piu mak khe. Heikum twna, kum sa e, gaymei thu, duppui bam tang mak khou rui na, maansei gaymei thu, thei dat kanei tu e. Tamei thu sampat samgut bammei rui na tawlou tu ni, meicsimei nunc rui na thayna nsuan lana kap tu ni, heikum ge ta kaniw rana, nsuan timei thu kalanv kalouna kumna, duppui bam ta tang mak nga theimei rui ni, azuh nai tuang the twna kumna sa e. Tiki thu aniu rui na thay e. Aniu tuang bumaengh tuang panty tuang luan khou ni zaupui the. Poubauhmei Jisu Khrista hei aniu tuang duppui bam, gayliangmei bam di the twmei zaeng khou rui ai ni kakhou dup ni the twna ning parap. Kakhou dup khang ta ni the ta parap tu khou, nthiammei rui na kazauh kazauh guang puni. Akhou rui na, aniu khou rui na pat tu ni, nthiammeipu khou rui ni, rupriang khou rui ni, kazauh kazauh hei aniu khou ni nthiam guang puni. Hei tuang duppui bam Ravguangc khou tang mak khang twna, tang makmei hu khou, aniu ti hei sw kai khang twna, heikumhmei ganv khou ta, nthanmei tuang lat rui salou e, nangniw khang pumtan tii puni, nangniw tuang pumc titanlouna, tabui tabui sini, hei tuang duppui bam hei tang khang, hei tuang Ravguangc rui na, nangniw ta zaylou puni de twna, heikumna nrianloumei tuang lat hei sarenmei tuang e. Heikumna Ravguangc hei aniu duppui bam na ram mak ge, pumtan tiilou ngammeipu na ram mak ge, kaganv kathuic nkhavlou ngammeipu e tu e. Nzianmei nunc guay le, aniu tuang panty hei mata khat zauc khou, akhat akhat rui na nkhavloumei pang khou rui na tau hei aniu nai bammei panty hei lungc ngam mak bam tuang e. Arana atuang panty zauc kai pwkhou ai tau dungc a bammei bam hei kum ta sa ngam mak sa bammei hei, arana tuang pumtan ningting khou rui thu ram mak khe. Ravguangc rui na nkhavloumei pang khou, nkhavloumei lungc khou, apui apu rui nkhavlou tu ni, kakhunmei nunc rui nkhavlou tu ni, rupriammei rui nkhavlou tu ni, nzianmei nunc guay rui na, church rui na, kummei ta azanmei nunc rui na nkhavlou tu ni twna nkhavlouna, maansei khat khat rui na nkhavloumei pang khou rui na, ai tau hei dungc bam bam khou ni dungc ngam mak dungc bam tuang de, sa ngam bam tuang de. Heikumna nkhavloumei hei ta kamei ganv khou aniu nkhav karina lungc the, tau ni nkhavna bam e. Ravguangc kai masan aniu nkhavmei twmei khat khat ta nkhav kari khang lungc khang damclou tuang the, kumna nkhavmei twmei thu kage nai hak the. Ntau hei tau zauc bam gaymei nunc hei ni kage na hak bam kanei nkhavloumei maansei khat ra. Kalam hei kiu thu nang pumc khou swnuhmei nai lana, doctors kummei ta nurses rui na nkhavloumei ta kage naina bam khatni nuh e. Sandui ntin tina, sandui nkhavlou khang kage nai bam khatni nuh e. Heikum mak ge tei nowpu kakhou, nowna kakhou, chwncham lungchammei, gaymei, behap tawmei, nzianmei nai khang maansei guang khat rui nkhavloumei ta kahawna bam bammei ni nai bam khatni nuh e. Heikum mak ge tei, panty khou nthukmei tuang decision lou khang maansei guang khat rui na nkhavloumei ta kahaw bam khatni nuh e. Kazauh kazauh mpeyna kha nai nkhavloumei ta kage naina kahaw bammei hei. Tum chau ke aniu tuang maansei khat le khat ta nkhavloumei hei thu, nang makmei, heikum mak ge tei sa makmei, bam makmei ganv rui ni gaymei thu e. Nang rui na ravzauc ni thena hospital ta khou doctor bam mak ge tu kan tu ni, pu hei kage nai khou mak ge tu ni, sandui hei pou palak tu ni, nkhavloumei khat si mak tu ni, maansei guang khat khou lat thalou ni e, decision lou khang twna bam khou bam mak ge, nang mak ge tu ni, thuan guang da rou, kadauh ta da rou tu ni, baanraeng sina kai handapmei ganv ni mpeyna kha nai e. Tiki aniu ta thuakloumeipu, ngampri ringpu Ravguangc thu kaganv kathuic nkhavlou khang chamdana bam e, nkhavlou ngam e tu e. Zingbangc kalanv, lauthuan tingzin thay mak khe. Ai thu nang mak nga, kummei ta ai ngen ta kana guang dat puni twna samei nunc khat si ariu tuang mak ge. Ravguangc zanc tei sa lana, ai nang ra ata nkhavloumei ta kage nai e twna guang pwkhou, nang tabui nungc na sini nang baanc riang, nang baanc raeng kai han dan ngam, han dan tuang mak ge. Ravguangc rui na charynmei tuang taanv talou nang khaloumei tei nang mphang a han dat puni twmei tei kumna Bible khou rui na aniu khang sa hei katiulou e, salou e, charyn e. Aniu khou tingduangmei ganv guang pwkhou Ravguangc hei aniu khang dukpui bam gaymei khat the. Pumtan ni tiilou puni tu e, nkhalou khang ni kaganv kathuic e, nkhwanna bam e tu e. Heikumna mbu layna aniu thay e, tau hei COVID-19 hei, ai ti ngam naina kandih ti hei tingkhung parup tu kailouna tau bam e. Mi tuang rikru hei ta apuan khang khoulai se aniu hei kasiamh pa ngam mak nga bam di e. Ngam hak e, tiki thu aniu thaylou khou mi tuang COVID-19 tuang rikru hei pumtan nai hak bam sini, Ravguangc rui na thu tan tap ta bai, compare si sw ngam mak ge. Hei rikru e thu, how si how pam mak ge, Ravguangc le compare sw rui the. Ravguangc rui thu, aniu lwmmei Ravguangc rui thu dai tap ta be, tan tap ta be twmei tei ning a, aniu apuan gu khou twmei hei kumna salou ni e. Heikumna ntau hei kalaimei twmei hei COVID-19 rui phungc guang the, ravkai kumei thiak, ariumei thiak, tumei thiak, kaguay kalai ngam the, kandih kaguay hei kalai bam the. Tiki thu ningtow khou aniu rui na lwmna bammeipu Ravguangc thu khatna sini kacha zam mak ge, kalai zat lak ge. Rey khou Abraham, Jacob, Isaac, David kaniw ta suaihiamlou kumna, ntau ntau ni suaihiamlou khang kamei, nkhalou khang kamei nkhwanna bam e. Guang nimei ganv khou ni nkhwanlou bam puni de, kamei hei kacha zat lak ge twmei ta aniu thaylou khou twna kumna nriaklou ni e. Nkhamh chuimei khou, ai hei tuang kalumlu rikdeina charuk hei, ai hak ge na ningloumei thu kum bo tiki, kahow reymei latkaeng hei atuang Bible khou thu God tu e. God, Ravguangc twmei khou rui na kahow kan e. Khatni luimei ni Ravguangc khou rui na luilou kan e. God is our refuge, God of Jacob twna hylou e. Kahow khou Ravguangc lat khou rui kahow e, luimei ni Ravguangc khou rui na luilou e. Hei rui dinhmei thu, aniu hei tingduangmei, ntau hei European rui na kummei tan ntau hei azuh guang mak ganv khou, meic baih hei tam mak nga, Ravguangc khou rui na kahow e the, aniu khang san gaymei gay ding puni twna salou ni e. Kiu thu aniu kaganv gay the thu, baih twn hei pak lana, pumtan naimei kui hei aniu rui na ningting khou nganglouna, meic saengmei daihmei ta ariuna pak pak pa pang khamh khou ngam mak, liat lak guang ngam mak kei khou na ra, nkhamhmei option swna Ravguangc khou aniu duplou khang, Ravguangc khou rui pumtan nai khang, Ravguangc rui nkhalou khang aniu tat rapmei tuang ni nai e. Mi tei aniu sw ri khou, kahow khou Ravguangc khou na nganglouna, Ravguangc khou rui na dup lana pumtanlouna, nkhaloumei ta katuang zaeng ta lou lana sw e ri thu aniu khang amanmei gaymei azuh ariu puni. Khatni Ravguangc khou rui na luilou khang, kalam thu kamei rui na talou kamei tei thuanc ku thena kahym tidaina aniu tuang sakhi gaymei tei tii lana kazanc khou rui na kahowmei khatni luimei sw khou twna kumna salou ni the. Nzianmei nunc guayna, Ravguangc, ngampri rimeipu Ravguangc, nac nunc, asana puna swmei Ravguangc khou, nangniw maansei kathuicna khou nchunzaenghmei, Ravguangc rui na amanmei, kazauzian rui na padikna naimei sw ti o. Aniu khat le khat ariu ta masan Ravguangc rui na lamluai la puni tho. Amen.